Коми культура шӧринлы 15 во. Сентябрын нин ассьыс нимлун тані пасйисны восьса ӧдзӧсъясӧн. Быд морт вермис пыравны да тӧдмасьны коми культура да оланногкӧд. А со талун аслас ёртъяслы найӧ дасьтӧмаӧсь ыджыд концерт. Залӧ пыртӧдз тані позис видзӧдлыны карса землячествояслӧн дасьтӧм вӧчӧмторъяс да чӧсмасьыштны быдсяма вӧлӧгаӧн. Землячествояс топыда уджалӧны шӧринкӧд. Ансамбльяс нуӧдӧны шӧринын репетицияяс, паныдасьлӧмъяс. Каждую неделю мы посещаем, по выходным дням мы участвуем в самодеятельности, поём, разучиваем песни, вот, и выступаем иногда. На праздники мы приглашаем много, много нас бывает. А основной костяк, так скажем, вот этот хор, скажем, наш, без имени, ну, человек 15-20. Вот так каждый раз собираемся. Мне приятно ходить туда, встречаться с друзьями. Мероприятия бывают у нас, там же много землячеств. Они когда-то проводят какие-то дни культуры, значит, каких-то землячеств. Мы посещаем. Они к нам приходят, дружно живём. Талун зэв ыджыд пас, 15 во коми шӧринлы, ми найӧс зэв бура, зэв ёна чолӧмалам, мед найӧ дырджыка миянӧс чукӧртасны ас дорас, зэв бура сы дорӧ ветлӧдлам, тэсӧдчылам, мероприятиеястӧ быдкодьӧсӧ найӧскӧд юквыв нуӧдам. А талун охота видзӧдлыны, мый найӧ готовитісны. Восьтіс концерт «Зарни ань» ансамбль. Буретш 20 во сайын Михаил Николаевич лӧсьӧдіс «Зарни ань». Талун Михаил Бурдин оз сӧмын ворс, но и ачыс вӧчалӧ ворсанторъяс. Сӧвмӧдны, кыпӧдны коми инструментъяс сійӧс ышӧдіс Прометей Чисталёв. Эг и казявлӧй сійӧ 15 во кольӧмсӧ. Эг и гӧгӧрвоӧй, мый сымында кад кольӧма, сы вӧсна мый кор эз коми культура шӧриныс эз вӧв, сымында удж вӧлі вӧчӧма, кымынӧн корисны. Землячествоясыд вӧлі чукӧртчӧмаӧсь, пырны некытчӧ, сёрнитны некытӧні, сьывны некытӧні. И тайӧ каднас ставыс сы выйӧдз ӧтувтчис, мый весиг он весиг гӧгӧрво, кыдз сійӧ эз вӧв коми культура шӧрин. Кыдз сійӧ ми вермим сытӧг овны, мый миянлы некытчӧ вӧлі чукӧртчынысӧ. И ме шуа, мый тайӧ 15 вонас ми 15 пӧв ёнджыка ёртасьны заводитім. Зэв ыджыд аттьӧ сэтӧн уджалысьяслы, кодъяс подувсӧ пуктісны, кодъяс уджалісны, кодъяс ӧні уджалӧны. 15 во сайын коми культура шӧринын водзмӧстчис Маргарита Васильевна Низовцева. Буретш сійӧ паніс шӧринын став уджсӧ уна во сайын. Маргарита Васильевналы зэв нимкодь казьтывны тайӧ бур кадсӧ. Дерт жӧ, ми кор восьтім, сэки ми уджалім только кык морт. А ӧні уджалӧны целый коллектив, зэв уна водзмӧстчысь коми войтыр, коми нывъяс, ёнджыкасӧ нывъяс миян зільӧны, уджалӧны коми культура шӧринын. И кор ми кӧ восьтім, ми кӧсйим, мед унджык волісны гӧсьтъяс. Унджыка, мед жӧ ёнджыка сӧвмис коми кыв да культура. Но сійӧ ставыс артмис. И талун ми пасъям 15 ар коми культура шӧринлы. Коми культура шӧринын во чӧжнас овлӧ 200 гӧгӧр гаж да чукӧртчӧм. И кызвыннас тайӧ землячествоясысь йӧз, кодъяс воисны карӧ, но оз вунӧдны ассьыныс чужан му, кыв да культура. Найӧ кӧсйӧны паныдасьны, варовитны, а мукӧддырйи, гашкӧ, и отсавны ӧта-мӧдлы венны мытшӧдъяс. Коми шӧринын нуӧдӧны творческӧй рытъяс, нимӧдӧны талунъя гижысьясӧс да поэтъясӧс. Мен зэв быттьӧ лов серти сійӧ, мый ӧти-кӧ лэптӧны, казьтывлӧны, но йӧзӧс, кодъяс вунны заводитӧны неуна, да, быттьӧ нимъяс кутшӧмкӧ мыйкӧ кыптыштӧны, гижысьясӧс мыйкӧ, кутшӧмкӧ пӧясьысьясӧс, коді комиыскӧд йитчӧма, коді комисӧ кыпӧдіс, коми культурасӧ, коми йӧзсӧ. Оз вывті уна быттьӧ пафоснӧя йӧзыс матыстчы. Вот кутшӧмкӧ ыджыд мероприятие кӧ, мыйкӧ зал тыр йӧз чукӧртісны, шуам, да. Вот ставныс мыйкӧ видзӧдісны, пукалыштісны, кывзыштісны, и всё. А сэні йӧзыс, кодъяс чукӧртчӧны, быттьӧ зэв матысса йӧз ставыс. И артмӧ, мый ӧта-мӧдыскӧд сёрнитӧны, оз сӧмын вот пуксьыны да кывзыны сійӧс. Вот вӧлӧма сэтшӧм-то морт, и мыйкӧ вот колӧ казьтыштны. А сёрнитӧны рӧдвужсӧ, вот мыйкӧ гижысьяслысь корлӧны, шуам, и неыджыд быттьӧ мыйкӧ клуб кодь артмӧ. Уна во Коми культура шӧринкӧд ёртасьӧ Владимир Валентинович Прокушев. 2006-ӧд воын шӧринын сылы вӧзйисны петкӧдлыны ассьыс уджъяс, вӧчны фотовыставка. Буретш сійӧ кадсяньыс Владимир Валентинович уна во нин гижӧ Коми культура шӧринлысь история аслас фотоаппарат вылӧ. Первой персональнӧй выставкалы зэв ёна тряситчис сэні. Йӧзыс зэв уна чукӧртчисны. Мен кажитчис сійӧ выставкаыс, и вот сійӧ кадсяньыс ме сама Коми шӧринын постоянно. И выставкаяс, и накӧд ветлӧдла республика кузя, кытчӧ найӧ мунӧны, горӧдласны, ме накӧд ветлӧдла тоже. Татчӧ праздникъяс вылас лоан, и та 10 вонас, мый ме накӧд уджала. Зэв уна миян тӧдсаыс. Ёртасям унджыкыскӧд. Так что сійӧ меным, ме кор татчӧ локта, ме шойчча тані. И ме накӧд, ме сама квайтӧд воӧдзыс комилас эг сёрнитлы. Но сэки уджаліс Маргарита Васильевна Низовцева, сылы зэв ыджыд аттьӧ. Сійӧ менӧ заставитіс сёрнитны коминас. Ӧні ме, но, свободнӧя ме сёрнита. Медводдзаӧн кӧсъя чолӧмавны Коми культура шӧринсӧ талунъя ыджыд пасӧн. Ме чайта да, Коми шӧринас миян землячество вылын сідзжӧ кутчысьӧ уджыс. Ми, Удораса землячество, дзик быд мероприятие вылын медводдзаысь. Ми некор ог шулӧйшты, миян кадабыль ог эштӧй. Ми зэв тшӧкыда паныдасьлам, ми зэв топыда наяскӧд уджалам. И ме чайта да, тайӧ уджыс зэв ёна колана карас. Сы вӧсна мый коді нӧ коми, шуам, олӧмсӧ, коми став традицияяссӧ петкӧдлас, огӧ кӧ ми. Коми культура шӧринын уджыс мунӧ 10 нырвизьӧд. И ставсӧ тайӧс колӧ вӧчны бура мӧвпалӧмӧн да тэчӧмӧн, медым вылі тшупӧд вылын петкӧдлыны коми культура. Та вӧсна Коми культура шӧрин уджалӧ и челядькӧд да том йӧзкӧд. Ме уджала ёнджыкасӧ ӧні сэтшӧм студентъяскӧд, кодъяс абу комияс. Либӧ найӧ Коми Республикаысь, но, висьталам, коми культурасӧ, коми кывйыскӧд, коми традицияяскӧд велӧдчигас эз паныдасьлыны, да? Или тайӧ локтӧ мӧд регионысь йӧз. И вот татшӧм студентъяслы, татшӧм том йӧзлы зэв ёна колӧ петкӧдлыны коми культурасӧ сэтшӧм, висьталам, ненавязчивӧя, интереснӧя. И медым налысь вӧрзьӧдны сьӧлӧмнысӧ, кыпӧдны интерессӧ. Сы вӧсна мый кор мортыслӧн лыбас интерес кутшӧмкӧ артмас, да, сійӧс сэсся заводитӧ сійӧс ачыс видзӧдны, ачыс водзӧ туявны и интересуйтчыны. И кор миян кутшӧмкӧ мунӧ ыджыд конференция, международнӧй ли мый ли кӧ, и ми кор гӧсьтъяссӧ вайӧдам на дорӧ, и найӧ вӧчӧны налы аслыспӧлӧс сэтшӧм ворсана программа, гӧсьтъясыс восьтӧны ассьыныс, аслыныс Коми Республикасӧ дзик мӧд ногӧн. И ме чайта, мый тайӧ зэв бур тор. Быд во ми выль боксянь видлам петкӧдлыны кутшӧмкӧ гаж. Сійӧ жӧ Пӧкрӧвся рытпук, сійӧ жӧ вежадырся гажъяс. Йӧзыс миян, но эмӧсь уже, кодъяс волывлӧны, ӧти сійӧ жӧ йӧз, шуам, выставкаяс вылӧ, сійӧ ӧти сійӧ жӧ йӧз, кодъяс радейтӧны концертъяс видзӧдны, да, кодъяс радейтӧны именно буретш программаяс вылӧ волывлыны. И тайӧ йӧзсӧ миянлы колӧ быд волігӧн кыдзкӧ шемӧсмӧдны, выль боксянь восьтыны тайӧс. И вот тайӧ, наверно, медся сьӧкыдыс миян уджын. Коми культура шӧрин уна воӧн сӧвмис да верстяммис. Со и талунъя концерт зэв кыпыд, гажа да мича. И воысьыс ыджыд зал мында. Талун Коми культура шӧринса уджалысьяс примитӧны гӧсьтъясӧс аслас жыръясас. Ветлӧны республика пасьта. Нуӧдӧны республикаса КВН, «Койташ», быдсяма гажъяс да фестивальяс. И чайтсьӧ, локтан во Коми культура шӧринын уджалысьяс бара на думыштасны мыйкӧ выльтор, чӧсмӧдасны выль коми сёян-юанӧн. И матысса кадӧ нин нуӧдасны уна выль тематическӧй рытпук.